borok sabno subana khaimani ya bo kami sadia sidi Oke Basram kami seng Basiri kami sengo faima ke sengke tanggai sanai bodol hite sengbono coba khai bini yakung yakhan ya bini buma bufa kering bagai abon bagai sengbono coba lainnya khai ke je mantai tamo tani sa noraka seng samung khai ke sengke sinoro tongo rong mistri dalai ras mistri karen wiring bebak nota bebak sapal jat bo do no khai khai samsang bo hongke sinoro membership khai pan sengbono coba kha bo ke nok tangthani mane kotha bokhokani bini yakungo kelai abo haingi sengbono ma coba kha karan bini buma bufa kerei seng tangai chate tipan seng borokno coba utaman bagai hengke seng bai seng hamjak laiman bagai seng coba nai seng gosok coba mangke seng taibo seng oro sinai nuknai kabangma tong borok gotep coba thang hane seng nayo sarkari thani borok ni je abo hai je samsang nai bodo ni je ni je sabai amo je coba mani bo sab no coba kha borok obon da pokum seng abo bai hengke seng saita coba jakha ani mangka hengke monoranjan tebel mangke office secretary tangai sanai bodol nani সংগঠন membership besoro borok bangdam sini membership tongo 1000 ni abab tongo sini mo songsaman hengke August 2023 ni August 24 norong ni wansong mangka tangi sanai sanse je songse je duku birman khana tangka aro subanan seng jotono chugia be suba layai phonuknani seng asak tangi cha tongdo te seng subai mano hengke sini sai teibo tongo sikita borok sinai nuknai borok ko suba thang seng obo nayota sengke hamjak maro manisi suba mate long time sini suba mungkere seng dine tep suba seng protek maso kaisa ke suba uithango joto mansak seng suba uta